Moj a stare knakry. No toż mōmy, bydymy mieli już ôd sztwortku tyn nojgryfniyjszy miesiōnc we roku, moj. Na tyn moj to niy ino młodzioki sie fest radujōm, ale i take stare knakry jak jo tyż jakosik tak inakszyj na tyn nasz światek gawcōm. Spōminajōm im sie młode lata. I wiycie, im cowiek starszyjszy, tym barzij boczi, jak to downij bywało. To już ci tyż wypokopiyli roztōmajte mōndroki na jakisik amerykańskich uniwersytetach, iże po 60 cowiek barzij boczi ô to, co sie dzioło 40, 50 lŏt tymu nazŏd, a mynij to, co było wczoraj. Spōmino młode lata, a kej trefi na drōdze starŏ sōmsiadka, to niy poradzi zmiarkować, kaj jōm mŏ wrazić, skōndś jōm zno. Moj, miesiōnc, we kerym kasztōńce napoczynajōm kwiś, no latoś mocka skorzij, miesiōnc, kej już klara ôstro napoczyno grzoć, miesiōnc, we kerym młode dziołchy, gryfne frele napoczynajōm sie piyknie seblykać, gorzij, kej to robiōm stare mamzele, kere niy dali pozōr, wielaż im sie fetu na basisku i pōłżytkach nasztaplowało bez zima. Ze tymi to niyftorymi maśnicami, ramōnbabami, to je tak, jak we starym wicu. Jedna tako istno, Truda jōm mianowali, wetła sie ze kamratkami, co wylejzie na plac przed familok blank sago. Uwidzieli jōm jeji dwie starszyjsze sōmsiadki. Eli to by była naszo Truda ze trzeciego sztoka? A toć, a toć, iże ôna tela, co ci ôna mogłaby sie tyn klajd wybiglować? Moj to tyż miesiōnc, we kerym szkolŏrze rychtujōm sie do tyj ichni, bez pora lŏt wekslowanyj, zmodernizowanyj matury. I już zaś bydōm wnet pōłtora miesiōnca sie nerwować, eźli zdali, eźli niy, bo tela czasu trza rechtorōm, ekstra wywalowanym rechtorōm na to, coby wszysko, co te szkolŏrze naszkryfrali, ôbadać, rugować. A jeszcze ku tymu ciepiōm sie ône, iże im sie to niy werci i blank sie to niy gelduje. Bezmać za knabim niy za tela złociokōw za to im dŏwajōm. Tela, co te młodzioki niy sōm take gupie loki i sōm zwyrtne na tela, iże sie ze kamratami wykludzajōm na tyn czas kajsik na Zaksy, lebo do inkszych Englynderōw, coby na reszt jejich feryji pora złociokōw przidubnōńć. Ale moj to tyż jedna tako powiadaszka, kero zawdy nasze starki ciyngiym godali i kożdymu tu plikowali, iże w marcu koty, w kwietniu psy, a w maju my. Jo to tak, ale medikuja, co to możno z nami niy je tak do ôstatka blank prowda, bo przeca kej przilazuje tyn moj, to cowiek sie robi taki barzij zgniły, ciyngiym lyń go tropi, a jeszcze możno ino takim starym jak jo rojmatyka doskwiyro, klapyty niy chcōm tak wartko tyrać, a i ta plōmpa tyż sie dopolić poradzi, iże sie cowiek zafucy, usioto, choby jakosik dampmaszina, nikej na tyn swōj trzeci sztok sie już wklechce. Tak to jak we tym blank starym wicu, kery już sam możno godoł. Wiycie, dwōch starych purtōw, Erwin i Leo, zicło sie na bance kole takigo srogigo sztochowca, takigo betonioka. Tak sie bele co wrōz rozprawiajōm, spōminajōm, a że ôroz jedyn z nich godo: Wiysz, Erwin, rządzi Leo, jo bych tak jeszcze kejsik poszoł na baby. Tela, cobych niy musioł za dugo zolycić. Ino tak, rukcuk i coby już baba była we prykolu. Wiysz, Leo, jo tam tyż już ô tym medikowoł, a znōm take dwie dziołchy, możno niy nojmłodsze, ale zawdy rade chopōm dŏwajōm to, co ty wiysz, a jo miarkuja. Niy godej, richtig znŏsz take frele? A to ci, że znōm, ône bywajōm, pōmiyszkujōm sam we tyj srogij chałpie na 10. sztoku. Jo ino zarozki bez tyn mōj mobilniok glinkna, jeźli sōm dōma, i zarozki sie tam zaklechtōmy. Erwin glinknōł, dziołchy byli drużne i rade napytali sie Erwina i jego kamrata Leoka do sia. No toż te nasze zubry pokwanckali sie do tyj siyni, kaj te żitule miyszkali. Wlazujōm do siyni, idōm do tyj modernyj szoli, do tyj windy, a sam przikrymplowanŏ szkartka. Awaria! Winda bydzie fōngować dziepiero za 3 dni. Ô sto pierōnōw, rządzi Leo, to co robimy? Ano nic, deptōmy piechty na wiyrch, rzeknōł Erwin. A jeżeście isty, iże ône nōm dajōm i niy bydōm chcieli złociokōw ôd nŏs? Dajōm, dajōm, czabu by niy mieli dać. Ino wartko pōdź, uwinymy sie, coby niy musieli tak dugo na nŏs doczkać. Idōm tak, idōm, a że na sztwŏrtym sztoku Leo już zaś sie pytŏ: Ty, Erwin, a ône richtig nōm dajōm, ja? Ja, ja, dajōm, Wiym to na zicher, no deptej, gibci, deptej! Kej już byli na siōdmym sztoku, Leo już zaś niy dowo Erwinowi pokōj. Wiysz, a niy szajsnymy my sie i ône nōm niy dajōm. Jezderkusie, dej pokōj, kej ci godōm, iże dajōm, to już ci dajōm. Kwanckajōm sie dalszy, ciōngnōm sie jak smrōd po galotach i tak już na tym samym 10. sztoku Leo, zmochany, usiatany, ledwa godo. A co bydzie, co bydzie, kej nōm richtig dajōm? Ojgyn Pniokōw.